بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Дала мукъ лахь, рогӀера суннат хьалур ду вай. ХӀара 166-гӀа ду. سنة أكل الدباء. ГӀапа дуй яар суннат хьалур ду кхо. Пайхамар суннаташкахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, деана боху, цхьайолу хӀумаш яар тӀенисвеш, оцу яаре кхойкхуш хабарш даьхкина боху. Масалан, моздегги, тӀаккха хьалха вай догӀу цхьа талбинат бохуш, цхьа шорта хьалхе, шен тӀе сингаттам беанчу хенахь, и яар вара, дог тӀе дерг дуьйцуш, тӀаккха вала Ӏаджват. Иза Мединате цхьа хурманаш юьйш, цхьа особый сорт юьйш, Ӏаджват олуш, хьадисехь къаьстина хьахийна йолуш. ТӀаккха иштта а деана ду боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу хӀумаш юуш йолу хӀуманах дезаш хилла аьлла. Делахь а цо уьш яа омра ца дина цо боху. Ай, ца йиъча дуьйна, хьуна къа хир долчу кепара дуьйна, прямой омра дина дац боху. Элчан асхьабех, Дела реза хуьлда царна массарна, церан оцу Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, лардарех хӀун дара хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀенисвина волу и ши кеп ларйора цара боху. Оцу Элчано шен тӀе кхайкхина хилла йолу ши кеп хир уьш боху. Делахь а омра ца дина цо хӀинца, وكان من هذا النوع боху. الثاني, и шолгӀа цо омра дина долу хӀуманах дуьйна, أكله للدباء, вай хӀинца хьахийна йолу гӀапа яар дуй, и дара боху цо. وهي القرع أو الكوسة аьлла цо. Ӏарбийн маттахь дубба бохучунна и синонимаш хир ду вай, къарӀ олу цунах, куса олу цунах. Делахь юьйцуш ерг и вай йойуш йолу, горга а йолуш йолу, хьадисехь хьахош ерг и гӀапа юьйр ду иза, вуьшта цара дуьйна, Ӏарбийн маттахь дубба бохуш, цхьа кабачок олуш йолу хӀума, и цунах олуш ду иза. Делахь кхузахь юьйцуш ерг и гӀапа ю аьлла Ӏилмана. ТӀаккха Анас ибн Малик, Дела реза хуьлда цунна, далийна, إن خياطا боху, دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعه. Цхьа тегара пхьар вуй, хайятӀа хӀума тоьгуш волу пхьар ву иза. Оцо элча кхайкхира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тоьгуш хир волу и пхьар элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадалчех хир ву аьлла ву иза. Цуьнан хила болу слугаш буй, цуьнан долахь хила болу слугаш, царах хир ву аьлла ду иза. ТӀаккха لطعام صنعه, ша йина йолчу яа хӀума охьаяьллина шуьне кхайкхинера цо боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Анас ибн Малика боху: فذهبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذلك الطعام. И цо йина йолчу, и юург йолчу, оцу элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вахара боху. فقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خبزا ومرقا. ТӀаккха оцу яа хӀума кхайкхина волчу шуьнан даса элчан хьалха бепиг теттира боху. ТӀаккха маракъ теттира цо боху, чорпа юкъе. Оцу чохь فيه دباء وقديد дара боху. Оцу чохь, оцу чорпан чохь гӀапа яра, тӀаккха дакъийн жижиг дуй, изий дара боху оцу чохь чутесна. فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم, шена элча гира хьуна боху тӀаккха Анаса, يتتبع الدباء من حوالي القصعة. Оцу кеда чохь и гӀапа юй, и лахьош лелаш вара и боху, и гӀапа къаьстина и дуьйна цуьнан тӀе кхийдара и боху оцу кеда чохь. ТӀаккха Анас боху тӀаккха, и сурт гуш хила волчо, Дела реза хуьлда цунна: فلم أزل أحب الدباء من يومئذ, аьлла цо. Оцу ден цул тӀаьхьа, и шена гинчул тӀаьхьа, и гӀапа даиман езаш ву ша, аьлла цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, и деш гинчул тӀаьхьа. ТӀаккха кхин цхьа риваят ю боху, и санна меттиг нисъелла, Анас дийцина риваят хьаеана ю. Кху чохь хӀун деана хьуна аьлча, хӀара хьадис, Анас дийцина хьадис ду, иза хьалха дуьйцуш кхин риваят ю, хӀара кху, دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل. Стага и элча кхевдинера боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнца вахара тӀаккха. ТӀаккха цуьнан и чорпа еира цо, оцу чохь и гӀапа йолуш, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, яа волавелира боху, من ذلك الدباء ويعجبه, аьлла цо. Оцу чохь йолу и гӀапа юуш вара боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и шена еза а езаш, يعجبه боху, хӀума хазахетар, тара ду иза. Нравится боху оьрсашна. И ша юуш йолу и гӀапа еза а езаш, хаза а хеташ йиира цо боху боху. ТӀаккха аьлла цо: فلما رأيت ذلك, Анас боху тӀаккха, шена цо и деш шена гича, جعلت ألقيه إليه ولا أطعمه. ТӀаккха ша и шена кхочу гӀапа элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чу тасара ша, аьлла цо, ша ца яара и боху. قال, тӀаккха, فقال أنس: فما زلت بعد يعجبني الدباء, аьлла цо тӀаккха. Оцу Анас тӀаккха цул тӀаьхьа и гӀапа дукха езаш дӀадиллина вац ша, аьлла цо. Ай, шена цул тӀаьхьа чӀогӀа езара и боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и оццул хаза юуш гича. ТӀаккха кхидӀа дакъо, оцу Анасе хилла долу, цигахь цуьнгара лелла долу гӀиллакхехь, хӀун дара хьуна аьлча, и гӀапа шена цул тӀаьхьа цо дукха езар бахар, حبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. И элча дукха везар дара цуьнгахь боху. ТӀаккха и дукха везарна, и шена йогӀуш йолу гӀапа тӀехь яа а ца юуш, ша и юур йолушехь а вуьшта, делахь элчана и дукха езарна, и шена дукха везарна, цуьнан дӀатесира и боху, ша яа а ца юуш. Цул тӀаьхьа тӀаккха и гӀапа дукха езаш хилира и боху, хӀунда аьлча элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, и езна дела. ТӀаккха кхечу риваятехь оцу Анасе дуьхьал кхин тамашийна дош деана хьуна боху. ТӀаккха аьлла цо: فما صنع لي طعام, боху, بعد أقدر على أن يصنع فيه دباء إلا صنع. Оцу Анас боху тӀаккха: цул тӀаьхьа шена цкъа яа хӀума ма яцара хьуна, шен ницкъ кхочуш, оцу юккъехь и гӀапа хилийта. Ай, чохь нис хилар я эца хилар, кхидерг хилар ду цо бохуш долу хьал. Шен эца юккъехь хилийта ницкъ кхочуш, шена цкъа яа хӀума ма яцара хьуна, оцу юккъехь и гӀапа йолуш бен. И гӀапа йолуш и яа хӀума йиний бен, аьлла цо. فكان أنس, боху, и Анас вара хьуна, يجعل الدباء في معظم طعامه بعد هذا الموقف. Элчанца, Ӏалайхиссалам, и меттиг шен нисъеллачул тӀаьхьа, дукхах йолуш йолу шен юург юккъехь и гӀапа хилийто цо боху. وهذا كله من الرغبة الشديدة في اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. И дерриге хӀун ду хьуна аьлча, элчан белхашна тӀаьхьавазар чӀогӀа лаар ду и. И дара и боху. وبديهي أنه إن كان أنس حريصا على اتباع شيء. ТӀаккха гӀуно атта кхеташ хӀума ду хьуна. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀапа яалахь аьлла омра дина ма даций цуьнан. И элчано, Ӏалайхиссалам, омра дина доцуш долу хӀума оццул чӀогӀа цара и лардеш хилча, тӀаккха оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара делаш я хӀара ма делаш аьлла долу хӀума, и мел чӀогӀа лелош хилар ду цара боху. Ткъа вай хьал цаьрца дуьсуш хаьа вайна, тӀаккха вай мичахь ду, уьш мичахь бу. Дала гечдойла вай, нисдойла вай. وهذه, боху, هي الروح التي نبحث عنها. И са ду шуна, боху, вай лоьхуш дерг, вай белхашкахь, вай Ӏамалшкахь, вай нияташкахь, оцу элчан асхьабаш лелийна церан чохь хилла долуш долу са ду и, и са ду боху вай тахана лаха дезаш дерг а, вайгахь хила дезарг а. فلا تحرموا أنفسكم من هذه النوايا الجميلة, боху. ТӀаккха шайна хьарам ма делаш, шайн догӀмашна хьарам ма делаш, и хаза хилла долу нияташ, боху. في فعل ما كان يحبه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчанна цхьа хӀума дезаш дара аьлла хьахош шайна хезча, я элчанна, Ӏалайхиссалам, цхьа хӀума хазахетара аьлла цуьнан хезча хенахь, и цуьнан хазахеташ я дезаш хилла долуш долу хӀума шаьш ца деш, шайн догӀмашна и хӀума хьарам ма делаш боху. حتى ولو كان عادة من عاداته التي لم يأمر بها. И делаш аьлла цо омра дина доцуш долу цуьнан Ӏадатех Ӏадаташ уьш хиллехь а, уьш дан гӀерта деза вай боху, хӀунда аьлча вай хӀора хьехам чекхдоккхуш ма-аллара: ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. ХӀун кхайкхам бу хьуна аьлча, Дала Къуръан чохь аьлларг ду иза: وإن تطيعوه, оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, تهتدوا, нисделлачарах хир ду шу. Оцуьнан хилла долу гӀиллакхаш, Цо лелийна долу белхашах цуьнах тарлуш вай леладан гӀойтахь, дуьненахь а, эхартахь а вай даккхийдойтуш белхашех хир ду иза. والحمد لله رب العالمين.